Kunwi, kunti i d-aɣ-d-iṭṭafaren si myal tama, azul fell-awen di tedwilt-nwen tamaynut, Tagnit n wass-a. Azul, azul, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen tamaynut. Nemlal-d ass-agi-ni yid-wen i uḥric amaynut n tsekla neɣ littérature, yid-neɣ yiwen umyaru i d-yusan srid di l'aéroport ɣer dagini, ad s-nini lɛeslama-k i Dda Ḥmed Ayt Bacir, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul, tanemmirt i Radio Azul i yi-d-iɛerḍen, i yi-d-yucen ar tedwilt-agi. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Racida Taluqasi, i yi-d-yewwin, icleqf-id di l'aéroport, srid yewwi-d ar dagi ar ɣur-wen. Teɛyiḍ ara? Non, ok. Tanemmirt. Cukkeɣ d i d-yuker kan, yewwi-d ar dagi. Leḥwaṣ. Leḥwaṣ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, mreḥba yes-k. Terziḍ-d ar dagini bedma ɣer tmurt n Kanada, ilmend n usurag i d-ittuheggan i janvier-agini, neɣ yennayer-agini, ɣef tektabt-inek, neɣ adlis i terriḍ ɣer tutlayt n tmaziɣt, d adlis n tinat, Faḍma Menṣur. Surfet-iyi, n Faḍmat Menṣur Ɛemruc, imi terriḍ, txedmeḍ tasuqilt ɣer tutlayt n tmaziɣt. Meslay-aɣ-d ciṭuḥ ɣef tektabt-agi, a Dda Ḥmed. Tikkelt nniḍen ad d-iniɣ, s-iniɣ tajmilt i Racid Taluqasi, i yi-d-inecden ar winnat-agi, ar tmurt-agi n Kanada akked Marikan. Di lbal-iw akk, werǧin akk i d-yusa, yeɛni, ad d-rzuɣ akk ar tmura-agi timeqqranin n Kanada d Marikan. Yefka-yi-d, donc, tajmilt diɣ, tajmilt i wedlis-agi, i Faḍma. D ayen yessefraḥen. Fell-as i f-id-ttwaɛerḍeɣ ɣer dagini. Donc, snat tejmil, yiwet tejmilt i Faḍma, yiwet tejmilt i Racid i yefka tagnit, usiɣ-d ar dagini. Adlis-agi-ni, tasuqilt, Histoire de ma vie, d-rriɣ ɣer teqbaylit. D yiwen wedlis, kra n win i t-yeɣran, kra n weqbayli i t-yeɣran, yesɛa iḥulfan d imeqqranen. Mačči d yiwen wedlis ur k-yezmir ara ad kem-yeǧǧ akka, ur tettḥulfuḍ ara, ur tettcirriweḍ ara, ur kem-tettɣiḍ ara ayen i tesɛedda akk di ddunit-is nettat d yemma-s. D tajmilt, donc, d tajmilt i s-rriɣ i Faḍma d yemma-s. D tajmilt i tlawin akk tiqbayliyin, axaṭer aṭas i nɛettbent daɣen, yettɛawad-aɣ-t-id daymen. Nɛettbent aṭas, nḥafet aṭas, u mazal, mazal, d anaḍeḥ i ttnaḍaḥent. Mazal nḥafet ar ass-a, di kra n twaculin, di tudrin. U d tajmilt diɣen i twacult Iɛemrucen, i d-qqareɣ-t-id akkagi, aṭas i d-fkan, aṭas i ɣ-d-fkan, ur sen-t-nerra ara. D tidet. Ama fkan-d aṭas i yidles-nneɣ, i teqbaylit. Fkan-d i Lezzayer, aṭas, Jean, fkan-d i tegrawla. Jean Ɛemruc aṭas i d-yefka i inuḍeḥ ɣef timunent n tmurt. Tamurt n Lezzayer, l'État algérien, ur s-terri ara lxir, ur s-terri ara ayen, voilà, tettut. Ayen akk i yexdem merra iruḥ di rrayeɛ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik, Dda Ḥmed. Dɣa, d acu i d aḥulfu-inek imi teɣriḍ i tikkelt tamenzut idles-agi n Faḍma Menṣur? Mačči yiwet tikkelt i t-ɣriɣ, nɛam i d-ɣriɣ azal tlata iberdan. Yal mi ara t-ɣreɣ, ɣas d tikkelt tamezwarut i t-ɣriɣ. Iḥulfan, ad tettcirweḍ, allen-iw ttaččarent-d, ur teffreɣ ara fell-am, ttaččarent-d akkagi, ttaččarent-d d imeṭṭawen, ttizwiɣent. Donc, d acu-tagi i yi-ǧǧan, nniɣ-as ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit. Diɣenna, xaṭer d yiwen udlis, mi ara twaliḍ, yettwaxdem s teqbaylit diɣenna. Xaṭer Faḍma d taqbaylit. Tura txemm-it s teqbaylit, tura s trumit. Anɛam. Ɣef wayagi ur yewɛir ara i tisuqelt, d acu-tagi, mačči d adlis akkagi iweɛren. I wakken ad yuɣal ar, i wakken ad yuɣal ar teqbaylit. Yuɣal-d kan ar, tuɣal-d yuɣal ar laṣel-is, ar D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ar tmurt-is, yuɣal-d ar iẓuran-is, ar iẓuran-is, akka. D ṣṣeḥ. Dɣa, d-iniɣ d akken mačči d yiwet n tsuqilt i yellan, Aṭas i ixedmen tisuqilin i tektabt-agi-ni. Lameɛna d acu i yemgaraden, i d ayen yessefraḥen daɣen, ccɣel, imi d kečč i d-nufa d argaz i s-ixedmen tasuqilt i tektabt-agi-ni, imi argaz yuɛer ad nwali iḥulfan-ines, yuɛer ad d-ibeggen iḥulfan-ines, xaṭer Faḍma At Menṣur temmeslay-d aṭas, aṭas ɣef ukafaḥ-ines, neɣ anaḍeḥ i tettnaḍaḥ tmeṭṭut di tmetti. Akka, keččini d acu i d aḥulfu-inek ɣef annect-agi-ni, kečč yellan d argaz, d acu i d aḥulfu-inek imi d-thedder nettat ɣef tmeṭṭut? Ḥulfaɣ xaṭer d'abord Faḍma d tayemmat, nesɛa akk tiyemmatin, nekk cfiɣ-d i yemma, i tyemmatin n Leqbayel. N Leqbayel. Cfiɣ-d i wayen, i leɛtab d lḥif i sɛeddant di lgirra. Di lgirra yeḍran di Lezzayer. Nekkini luḥqeɣ-d ciṭuḥ, meẓẓiyeɣ, mais ccfawat mazal-it deg uqerruy-iw ar ass-a. Nettɛici, nedder di yiwet n taddart, wwin-aɣ ɣer yiwet n taddart, jemɛen-aɣ tlata tudrin ar yiwet n taddart, zzin-as-d les barbelés. Nettidir dinna d tiwaculin, ur nemyussan ara, yal yiwen ansi d-yusa. Ansi d-yusa. Nettidir dinna, newweḍ deg yiwen uxxam, azal 30 n medden akkenni. Taxxamt, taɛrict, tadaynin, axxam, d yiwet tḥennact akkenni di berra. Nettidir akka akkenni akk i merra, s tegmat, voilà, akkagi. Tulawin di teswiɛt-nni nḥafent aṭas. D nutenti akk i ixeddmen lecɣal n taddart, nutenti ara ineḍlen izerban, ma yella kra lebni nutenti ara t-ibnun, ttawint-d iqermuden yakk d yijga, d yiwet taddart tebɛed ɣef lkanni i bnun akkenni, qqaren-as lka Bugni Waɛdella di temnaḍt-inna n Micli. Sdermen akk tudrin yellan dinna. Mi sdermen taddart, ad tt-id-bumbardin, ttawin-d, ttruḥunt tlawin, ttawint-d ayen d-yuganen dinna. Ttawint-d iqermuden, ttawint-d ifeggagen, ttawint-d ijga ɣef iqerray-nsent. Ad ten-id-awint ar winnat. Yiwen leɛtab d ameqqran. Tagi akk cfiɣ, d annect-agi akk mi d-cfiɣ i lḥif sɛeddant, d annect-agi i yeǧǧan akk, donc ḥulfaɣ, mi d-tenniḍ d argaz, meɛna ma twaliḍ lḥif sɛeddant tlawin, mačči d kra. D nnuba n yergazen daɣen i ṭṭfent diɣen nutenti di tegnit-nni, xaṭer irgazen ruḥen ad jahden, akka? S tidet, s tidet, ur ffiɣen ara akk ad jahden. Mi ur ẓriɣ ara xaṭer ladɣa tulawin di taddart-agi anda kan ddreɣ, qqaren-as Aḥfir. Nɛam, di temnaḍt-inna n Micli. Nessawaḍ-asen sslam syagi, nessawaḍ-asen sslam aṭas, d ṣṣeḥ, aṭas, s tidet. Jemɛen-d tulawin n yimjuhad, wid ur mazal ur mmuten ara, wid yellan mazal-iten di lɣaba, jemɛent-d ar yiwen uxxam, din i ttidirent. Alors, nutenti akk i ixeddmen akk, nutenti akk i ixeddmen lecɣal n taddart. Nutenti ara ma yella kra, nɛam, ma yemmut yiwen, nutenti ara t-ineṭlen, ma ad neṭṭ izerban, ad xedment akk, yani, les corvées akk n taddart akk d nutenti. D nutenti, sɛeddant lḥif mačči d kra. Donc, kecfeɣ-d akk i wannect-agi-nni, d wannect-agi akk i D ccfawat qerriḥen daɣen. Ccfawat qerriḥen, ccfawat qerriḥen, yerna ccfawat n weqcic daɣen, ma tettwaliḍ annect-nni, mazal-it ar ass-agi, ttwaliɣ-t ar akkagi tura gar wallen-iw, ttwaliɣ, tella yiwet tewlaft akkenni tetteddu di l'internet akk di Facebook, tulawin, tarbaɛt tlawin akken xemsa neɣ ma di setta, setta kan, wwint-d ajgu ɣef iqerray-nsent, ttalint-d yiwen usawen akken, taddart n At Nẓar, asmi tt-hudden, asmi tt-bumbardin. Ḥettmen ɣef tlawin ad d-awint ijga-nni dinna, ad d-awint ɣef iqerray-nsent, alamma d Agni Waɛd, Agni Waɛd-agi yebɛed ɣef At Nẓar. Yerna d alluy d uṣubbi d icerfan. Tettwaliḍ lɣaci, ttwaliɣ les commentaires di Facebook, qqaren-ak tagi d tiwizi, ttcekkiren-tt-id, yeɛni d tiwizi n Leqbayel, nettat mačči d tiwizi. Mačči d tiwizi. Mačči d tiwizi, Yebni bennut taddart. Bennut, mačči d lka, d lka lɛesker. Lka lɛesker. Lka lɛesker, wwint-d, ttawint-d ayennat-nni, ijga-nni, akked iqermuden-nni, d wayen akk nniḍen. bac ad bnun lkan-nsen, ad bnun lkan-nsen dinna deg Ugni Waɛdella, bnun yis. Voilà, ḥettmen fell-as, c'est des punitions. D leɛtab, inna, voilà. Annect-agi akk tura-t-id Faḍma At Menṣur s telqay, tenna-ten-id s les détails, yeɛni. Wagi, ayen akka d-nniɣ, ur t-id-ura ara wagi, tura-d, nettat tura-d ɣef wayen, lmeɛna n wawal, lmeɛna n wawal, nettat tura-d ɣef leɛtab, i nneɛtab t-yawin, lḥif, lḥif, nettat, lḥif i tesɛedda, i sɛeddant tlawin di teswiɛt-nni, tura-d ayen tesɛedda nettat, ayen tesɛedda yemma-s, ayen tesɛedda di twacult-is akk, ayen tesɛedda tulawin, imi tewweḍ ɣer uxxam n wergaz-is. Tewweḍ ɣer uxxam n wergaz-is ar Yiɣil Ɛli, ar Iɛemrucen. Sɛeddant lḥif tlawin diɣ dinna. D tawacult meqqren. Sɛan cci akkagi, mi bṣaḥ tulawin ur sɛant ara, ur tent-yewwiḍ wara, ur sɛant ara azal. Ur sɛant ara azal tlawin, meḥqurit. Meḥqurit, voilà, d annect-agi. Di twaculin timeqqranin dɣa ur sɛant ara akk azal. D aqerru n uxxam kan i yettḍebbiren, dɣa. Ih, tinna d tamɣart i yettḍebbiren, d amɣar, tamɣart tasarut deg waggus-is, nettat i yettṛayen, nettat ara d-ifken, ara d-irayen, ad d-tefk d acu i ilaq, nettat ara d-yini d acu ara tessewwet, d acu ara xedmet. Diɣen ad twaliḍ timɣarin sɛeddant lḥif ɣef teslatin-nsent. Neṣṣeḥ. Yerna nutenti diɣen sɛeddant lḥif. Akka. Bac ama lebɣi, ama lebɣi ad cfunt ɣef wayen akken i d ayen i yellan. Voilà, annect-agi. Ah, akka. Tamɣart, timɣarin sɛeddant lḥif ɣef teslatin. Akka. D annect-agi akk i d aɣ-d-temmeslay Faḍma. Tikti-inek, ladɣa tefkiḍ tikti-inek daxel tektabt-agi-nni, mi tt-txedmeḍ tasuqilt? Tikti, amek? C'est-à-dire, tamuɣli-inek daxel tektabt-agi, neɣ? Ur tesɛiḍ acu d-uriɣ zdaxel tektabt-agi, nekkini, akken kan tella tektabt-is kan. Ur tesɛiḍ acu i d-nniɣ, i d-zegdeɣ. Texdem-id la préface, llant snat tezwarin, winat timezwura llant akka deg udlis yuran s trumit, snat tezwarin, yiwet yura-tt-id Vincent Monteil, yiwet yura-tt Kateb Yasin. Nekkini ar dagi rniɣ-d yiwet tezwart n Taseɛdit Yasin, d tazwart n yelli-s n mmi-s n Faḍma At Menṣur, yelli-s n Runi Ɛemruc, Sophie Ɛemruc. I ssneɣ, mlaleɣ-tt di Paris, di Pontoise. En 2008, neqqim akkenni, neqqim akkenni nettemlili, nettemlili, nhedder akk, nhedder ɣef twacult-is, akkagi, ttaɛraḍeɣ ad tt-id-awiɣ, ad tt-id-rreɣ akkagi ɣer Truḥ tettu, Ur tettu, axaṭer ur teddir ara akk annect-agi, baba-s yemmut zik, yemmut, yeǧǧa-tt-id akken d tagujilt. Netta ur s-ihdir ara, ur s-ihdir ara akk ɣef annect-agi. Netta d ameɣnas, d aneɣmas ameqqran ula d netta, ixeddem, c'est un journaliste, akkagi, am tawacult yeɣran aṭas, ɣran akk warraw Faḍma, ɣran i merra, ẓewren i merra. Yemmut en 95, deg winat di Nice. Yelli-s ur teẓri ara armi d asmi s-d-isawel le notaire, ini-as atan yemmut baba-m, voilà, akkagi. Teqqim, nettat elle est marquée, akkagi, elle est marquée. Texdem-id tazwart dagi, d asefru i texdem dagi, texdem-id ɣef Armi s-thedreḍ i d-truḥ akkagi, i tedda-d, tefka-d tamuɣli-ines, après tekcem-d deg yidles-agi-ines. Hedreɣ-as, umbeɛd tɛawed teɣra-t yiwen ubrid, teɣra kan udlis-agi s trumit, tettu-t akk i merra. Deg mi s-nniɣ akkagi i d-txedmeḍ tazwart akkagi, tɛawed teɣra-t, texdem-id tazwart, yeɛni telha acki-tt, rriɣ-tt-id ar teqbaylit. Yakan, asmi xedmen la statue, winat i Jean deg winat Lmuhub deg Iɣil Ɛli, texdem-id yiwen usefru nniḍen diɣen, fkiɣ-t i tdukli-nni n Ṭawes Ɛemruc n Iɣil Ɛli, dinna, tsemma-yas Tanqelt n jeddi, le figuier de mon grand-père. Acki daɣen, nutni sɛan ayen tagi, tamedyazt-agi sɛan-tt deg idammen Iɛemrucen. Am aman, am aman, tetteddu deg-sen. Tetteddu deg-sen, tetteddu deg idammen-nsen i tt-sɛan. Tagi tura teččur d isefra akkagi, teččur d isefra ɣef twacult-is akk, fell-as akk teččur. Sɛan-tt akkagi deg idammen, d yemma-tsen, Jean, Ṭawes. Ttwassnen s la littérature neɣ s tsekla. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Akka, ad nesteɛfu s yiwet n tezlit n Uleḥlu, Marguerite, Ṭawes Ɛamruc, ad tili di lxaṭer-nwen, wa d-nuɣal ɣur-wen. Atta ṭṭunubil deg Jemḥet teḥbes-d, ters-d tlemẓit ṣṣifa d lqedd, newhem di ccɣel-is imi ɣ-d-tesseqsa, ziɣen d tarumit tusa-d si Fransa, tenna-k ttnadiɣ ɣef later n jida, tenna-k ttnadiɣ ɣef later n jida. Marguerite, Marguerite, Marguerite Ṭawes Ɛamruc. Nesseqsa akk arrac ur tt-ssinen ara, irgazen lxalat ur tt-d-cfin ara, nekka-d likulat ur tt-ṣebren ara, f leḥyuḍ n taddart ur d-yuri kra, ula di tmeqbert ulac aẓekka, ula di tmeqbert ulac aẓekka n Marguerite, Marguerite, Marguerite Ṭawes Ɛamruc. Teḥrured-d temɣart taɛekkazt tekna, ur d-teggri tezmert tella lbaraka, d akessar twehha sennig lakul, tenna-k at akka wexxam deg tlul, terra-d nnehda, teǧǧa-yaɣ-d azul, terra-d nnehda, teǧǧa-yaɣ-d azul ɣef Marguerite, Marguerite, Marguerite Ṭawes Ɛamruc. Nbedd s axxam-is kullec ihrura, ḥeznen leḥyuḍ-is d ddfufa tɛebla, ṭṭlam d wegris yeṭṭfen tisura, ɣef umezruy-is rran tiggura, ad ṛbun isem-is d wayen tura, ad ṛbun isem-is d wayen tura akk Marguerite, Marguerite, Marguerite Ṭawes Ɛamruc. Ugmeɣ-d asefru seg Iɣil Ɛli, ma d iẓri-w yettru, yugi ad yeswawi. Amek ara nettu izmawen n tlelli, axas nehduf dɣa ɣas mekti, Lmuhub Ɛemruc d Malek Wari, Lmuhub Ɛemruc d Malek Wari, d Marguerite, Marguerite, Marguerite Ṭawes Ɛemruc. Marguerite, Marguerite, Marguerite Ṭawes Ɛemruc. Marguerite Ṭawes Ɛemruc, sɣur ucennay-nneɣ i nḥemmel s waṭas, Uleḥlu, mi nessaweḍ sslam d ameqqran syagi si Radio Azul International. Nettkemmil tadwilt-nneɣ lakk d umyaru-nneɣ Dda Ḥmed Ayt Bacir. Dda Ḥmed, yella wi k-id-iɛawnen di tektabt-agi-nni dɣa mi tt-id-tessuqleḍ, i tt-id-terriḍ ɣer tmaziɣt? Tasuqilt suqleɣ-tt-id iman-iw, ulac wi iɛawnen. D acu win ixedmen aseɣti, llan sin yimdukal-iw, nutni ixedmen la correction, d Farid Ben Muxtar akked Muḥend Akli Berkani. Nessawaḍ-asen d iselmaden n tmaziɣt. Nutni i yesxedmen la correction, aseɣti i tmaɛusen ɣef tuccḍiwin. Ɣef tuccḍiwin, axaṭer lliɣ xeddmeɣ aṭas n tuccḍiwin nekkini, nekkini lemdeɣ taqbaylit-agi di Facebook, ur lmideɣ. Xeddmeɣ aṭas n tuccḍiwin. Après, ɛawnen-iyi daɣen, xedmen-iyi kra n temsirin akken alammi uɣaleɣ, bon, xeddmeɣ ara tuccḍiwin aṭas. Ciṭ akka, xeddmeɣ ciṭuḥ, ma mačči am zik tura, dayen zemreɣ ad d-iniɣ serrḥeɣ, serrḥeɣ. Nutni ixedmen aseɣti i wedlis-agi. Voilà. Simma d ayen nniḍen, iman-iw kan i t-uriɣ, i t-id-suqleɣ. Voilà. Ur k-iɛewweq ara, tenniḍ-d yakan. Non, ur iɛewweq ara. Non, non. Tamaziɣt-ines d timserreḥt. D timserreḥt, nekkini ttmeslayeɣ tamaziɣt, nekkini taqbaylit-inu d timserreḥt. Akken i d-qqaren akk. Yella yiwen umeddakel-iw yeqqar-iyi-d, keččini taqbaylit, taqbaylit n ubrid. Ur tɛeddi. Akka, akka, d taqbaylit taddart, taqbaylit tejmaɛt, voilà, taqbaylit nettmeslay yal ass akkagi, voilà. Ma kan nettmeslay akka tura. Anɛam, anɛam. D ayen izaden, imi d ayen ay yessehlen diɣen i unelmad deg uɣerbaz s uzekka ma yeɣra-tt ur tettɛewwiq ara. Même win ara tt-iɣren akkagi diɣen, aṭas di Facebook aṭas i d-iqqaren taqbaylit-ik teshel, neqqar-itt, tettwafham, tettwafham, teshel i tɣuri. Donc, xaṭer d timserreḥt am akka d-tenniḍ. Akka, d ayen ur ttcuddeɣ ara. Akka. Ad d-smektiɣ kan d akken wid yebɣan ad ḥeḍren les conférences-inek neɣ isurag i d-yettuheggan dagi di tmurt n Kanada, yella akk di tmurt n Marikan. D ahil ameqqran, imi ad d-greɣ kan akka tamawt belli aṭas n les dates i yellan, gar-asent di 17 n janvier-agi-ni di Philadelphie, ad d-yili usarag dinna di Marikan, ɣef 6 tmeddit, akka. Le 18 di Maryland, tettwaɛreḍ-d l'association Amazigh n Marikan, akka. Le 25 janvier, daɣen, le café littéraire dagi di Montréal. Le 26, ɛerḍen-k-id, tettwaɛreḍeḍ daɣen Isekkilen di Ottawa, di Gatineau, ɣef 2 n tmeddit. Le 11 daɣen, ass n 11 di yennayer, ad yili di Akawac, di Ottawa, i yennayer-agi zdat-neɣ. Ili-ken di ttiɛad i wid yebɣan ad ḥeḍren les conférences-agi-ni n Dda Ḥmed Ayt Bacir. Asteqsi-inu, anɛam. Inna-k yakk zemren ad t-afen di la page-inu di Facebook. S les adresses, s winat, s les, i waṭas, horaires, i waṭas, les informations. Voilà, voilà. Tanemmirt-ik, Dda Ḥmed. Ad nkemmel dɣa ɣef udlis-agi-ni, anda i nezmer ad t-id-aɣen lɣaci, neɣ anda i nezmer ad t-naf? Di Lezzayer yettnuzu, dagi ssufɣen-t-id tizrigin Kuku, Arezqi Ayt Lɛerbi i t-id-yessufɣen. Di Lezzayer tamanaɣt yella di les librairies akk timeqqranin, le Tiers Monde, isem-is akka tura, ɛerqent yakk. Mais yella di les librairies timeqqranin di Lezzayer yella. Di Tizi Uzzu dɣa di les librairies Ccix, di les librairies akk yettwassnen yella. Yella di Bgayet, yella deg Uqbu. I dagi ad yili ahat? Dagi d ma ad yili dagi, gwina tura neẓra mi d-usiɣ dagi ad nessaram, nessaram, imi ad naf ttawil amek ara yili dagi, tura ad d-nadi amek ara t-id, amek ara t-, imi nekkini weḥd-i, kagini sḥassfeɣ lextar, imi ur t-id-ufiɣ ara di la Bibliothèque Nationale dagi di Montréal, neɣ tamkarḍit n dagi n Montréal, ama s lefransi, ama s tmaziɣt, ur t-id-ufiɣ ara. Nessaram, am ǧǧeɣ yiwen wedlis, yecfek-asent i la Bibliothèque Nationale dagi di Montréal. Tanemmirt-ik tameqqrant. La Bibliothèque n Paris, nationale n Paris, fkiɣ-asen yiwen yakan. D ayen yessefraḥen, d ayen yessefraḥen. Ncallah aṭas n les exemplaires ay diɣen deg-sen, mačči ḥaca yiwen, neɣ sin, neɣ akka, xaṭer llan igad iḥemmlen ad ɣren, ɣas mačči d Leqbayel, ma dagini surtout di Kanada. Aṭas les Québécois, aṭas les Canadiens, dɣa, bɣan ad issinen, d ṣṣeḥ, ḥemmlen, ḥemmlen maḍi, ama d ccnawi-nneɣ, ama d tasekla, inaẓuren akk i d-yettasen ar dagi, s kra n win i d-iruḥen, qqaren-d belli ḥemmlen ad ẓren la culture n Leqbayel d acu-tt, ḥemmlen, deg wakken nettemcabi, icebbi Rebbi ɣur-sen, nettemcabi, akk wigad-agi akk am Lkibek-agi akk, merra tinat-agi akk, timura-agi akk yesɛan système autonome, d'autonomie-agi akk am la Catalogne, am l'Écosse, am la Corse, am le Pays Basque, akk les Wallons, di la Belgique, akk les Bretons, nettemlak akk acba-agi, xaṭer yiwen uɣbel neɣ nesɛa, yiwen umennuɣ akk, nettnaɣ akk ɣef yidles, ɣef tmagit-nneɣ, ɣef l'identité, ɣef notre culture. Donc, d annect-agi akk i ɣ-yesduklen, d annect-agi akk, donc, l'un s'intéresse à l'autre, akkagi, d acu i iḍerrun di tmurt-is, voilà, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Isenfaren nniḍen, la kra yeḍra, la k-id-tettheggiḍ? Ttheggiɣ-d, sɛiɣ akkagi azal n tlata isenfaren akkagi, tura wejden i wakken ad d-ffɣen. Sɛiɣ yiwen yakan, d timɛayin i d-xeddmeɣ, d timkudin, enfin, les anecdotes i d-xeddmeɣ di Facebook. Aṭas i wumi ɛeǧbent, qqaren-iyi-d ilaq ad t-id-tesdukleḍ, ad t-id-txedmeḍ d adlis. Ma xedmeɣ-t-id akken, voilà, sdukleɣ-t akk tura, heggaɣ-t-id. Tiqsiḍin akkagi, tiqsiḍin akkagi, akk timɛayin n tejmaɛt, akk i nḥekku, akk merra di tudrin, nḥekku akkagi gar-aneɣ akkagi i merra, d acu i yexdem di win yenna-d akka, wagi yenna-d akka. Sidi, tettafeḍ-t-id akka timecṭuḥin, umbeɛd txedmeḍ simura, txedmeḍ, ttarraɣ-tt timucuha, ttarraɣ-tt, je les romance, quoi, ttarraɣ-tt, tidyanin. Ttcebbiḥeɣ-tent, voilà. D ayen yessefraḥen. Tuɣalent tiqsiḍin, timɛayin, timucuha. Anɛam, d ayen yessefraḥen daɣen. Donc, wagi yewjed, ur yettɛeṭṭil ara ad d-iffeɣ. Sɛiɣ diɣen yiwen roman-inu, winna ad iɛeṭṭel, mazal ur t-fukeɣ ara. Sɛiɣ tisuqilin, sɛiɣ diɣen ddeqs n tmucuha i warrac akkagi, i warrac imecṭaḥ. Anɛam. Ur ttwassent ara ɣur-neɣ. Mais ad lhunt akkagi, ad tent-id-xedmeɣ, c'est des albums, ad tent-id-tesdukleḍ akk daxel. Voilà, c'est des albums, ad lhunt i warrac, voilà, dagi. Le roman-agi neɣ ungal-agi d-tettheggiḍ akkagi, est-ce que d ḥaǧa i d-tɛaceḍ keččini, neɣ d iḥulfan-ik keččini? Ad yili deg-s wayen i ddreɣ akkenni, i ḥulfaɣ, ad yili daɣen ciṭuḥ n wayen akkagi akk i jemɛeɣ, sya u sya. Sya u sya, di taddart, di temnaḍt-nneɣ akkagi akk i merra. Nekkini xaṭer, amek ad d-iniɣ tura, je suis marqué par la guerre. Anɛam, anɛam. Meẓẓiyeɣ, mais je suis marqué, xaṭer aṭas, cfiɣ-d i twaɣiyin, walaɣ-t akkagi s wallen-iw, ddreɣ-t. Donc, qqimeɣ dinna, mazal-iyi qqimeɣ dinna. Anta i d ccfawat, akka, akka. Mesbaṭli i ixemmen akkagini, cad, Ih, akka, aṭas n lbaṭel i iɛeddan fell-aneɣ, u mazal nettidir lbaṭel. Mazal, mazal ara nettidir lbaṭel ar tura, ar tagi tura tamurt n Leqbayel, ara nettidir, ara nettwali acḥal imeḥbas i yellan, acḥal, d tidet. Akka, ara nettwali idles-nneɣ, ara nettwali tamagit-nneɣ tmeḥḥu, ur yelli d acu i nezmer ad nexdem. Tura s wannect-agi si nezmer ad nernu, si nezmer ad nqabel adabu-agi. S wayagi-nni, s yidlisen-agi, s yidlisen, s ccnawi, s tsuqilin, daɣen. S tsuqilin, amezgun, tagi akk merra, s wannect-agi si nezmer ad t-nernu, ad t-neɣleb. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Sinon, nniḍen ur s-nezmir ara, atan wwin-aɣ, ṭṭfen-aɣ tasawent. Donc, ilaq kra n win izemren ad yexdem, ad yaru s teqbaylit, ilaq ad t-yexdem, ilaq ad yexdem, ilaq yiwen ad iṭṭef di tjaddit-is, am akken qqaren. Ilaq ad, akka. Neɣ muli ad aɣ-iruḥ uẓar-nneɣ. Exactement. Mais d ayen yessefraḥen, axaṭer tura ttwaliɣ aṭas i yettarun. D tidet. Aṭas i yettarun, aṭas n yedlisen i d-yeffɣen. Aṭas icennayen i yesɛa, yerna lhant icennayin, aṭas i yesɛa, yerna cebḥen, mellḥen, sɛan tuɣac yelhan. Mazal ur xeddmen ara s yiman-nsen, mais ad d-yas quand même ad xedmen, mais la relève, la relève tella, voilà, la relève. Nekk xaṭer yiwen zzman akken iqqar qeḍɛeɣ asirem, nniɣ-as dayen waqil ur ttɛawad ara akk. Finalement, je me suis trompé. Tella la relève. Tella. Akka, ad yili kan ttawil, ilaq ad d-afen zdat-sen ttawil i wakken ad d-ssuffɣen. Tura ilaq, akka, widak-agi yessnen, ilaq icennayen-agi meqqren, wid yessnen, ilaq ad ten-ɛawnen, ilaq ara nettɣullu, ilaq ara nettɣullu ilmeẓyen. Win izemren ad iɛiwen, win izemren ad yefk, ilaq win ixeddmen isefra, win ixeddmen lmusiqa, la musique, tout ça, ilaq ad ɛiwen ilmeẓyen-agi, xaṭer sɛan tuɣac cebḥent mliḥ. Cebḥent, d tidet, d ayen yellan. Am tullas, am warrac. Ilaq ara ten-nɣul, ilaq ad sen-nefk. Wid yettarun diɣen, ilaq ad ten-nɛiwen. Kra n win, ilaq ara nettɣullu. Ad sen-nserreḥ. Ilaq ara nettɣullu. Aɣullu diri-t, voilà. Ahat, akka, newweḍ ɣer taggara n tedwilt. D acu i d aḥulfu-inek dɣa i yisurag-agi ara d-yilin akkagi dagi, imi d tikkelt tamezwarut ara txedmeḍ les conférences dagini? Ferḥeɣ nezzeh, tzemreḍ ad twaliḍ acḥal i ferḥeɣ imi d-ruḥeɣ ɣer dagi, xaṭer zwareɣ-am deg winna, nɛam, ur d-yusi ara akk di lbal-iw ad d-aseɣ akkagi ɣer Marikan, ar Kanada, ar Marikan. Tura ferḥeɣ aṭas, aṭas, mačči d kra, bac ad mlileɣ akked tid-nneɣ, d wid-nneɣ dagi, deg winna, ad mlileɣ yid-sen, ad nemmeslay, ad awiɣ ɣur-sen, ad awin ɣur-i, akkagi, yerna serreɣ tajmilt, tajmilt tameqqrant i Racid, axaṭer tt-yefkan tagnit-agi. Imi d-ruḥeɣ ɣer dagi. Ass-a, nɛam, ad d-ɛawdeɣ tajmilt i tsuqilt-agi n Faḍma, diɣ nettat i yellin tiwwura, akka, ruḥeɣ-d ar dagi, di Fransa diɣen ruḥeɣ, yal amkan, mazal-iyi ad ruḥeɣ, donc, Nessaram-ak afud igerrzen. Voilà, d tijmilin i as-nerra akk i wigad-agi-nni. Tajmilt i kunwi daɣen, ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Imi tefkam-iyi tagnit-agi, meslayeɣ-d ɣer ɣur-wen. Ncallah ad d-tuɣaleḍ di tektabt-agi nniḍen ad d-iffɣen akkagi ar lqaɛ. Tanemmirt-ik, tanemmirt i kunwi, tanemmirt imi kemmini aṭas. Yerna ufiɣ-kem-id di yelli-s tmurt-iw, di yelli-s tfilkut. Ferḥeɣ aṭas. Voilà, tanemmirt-im. Nekk ferḥeɣ s waṭas. Voilà. Akka newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, ǧǧiɣ-ken di sser liser, ar timlilit. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Di tmura ay ṛwiɣ lemḥan, seg unadi n tmurt n tlelli. A wid d-ittḥuddun tilas, di lqaɛa neɣ deg igenni, di lqaɛa neɣ deg igenni. Yusa-d akkin-i lebḥer, yusa-d akkin-i lebḥer. Qqaren-as Madyan Tegrirt, am lgaz yecɛel lefnar, qbel ma yerra-d s lexbar. Nekk laṣel-iw ay atma d azzayri, ay cerkeɣ tarix meqqar. Nekk laṣel-iw ay atma d aqbayli, ur d-id-steqsayet acuɣer. Sani, sani ad truḥeḍ a wi ad dduɣ? Sani, sani ad truḥeḍ a wi ad dduɣ? Ur k-qqareɣ ad trefdeḍ, ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Ur k-qqareɣ ad tdifeḍ, bɣiɣ ad dduɣ. Sani, sani ad truḥeḍ a wi ad dduɣ? Sani, sani ad truḥeḍ a wi ad dduɣ? Ur k-qqareɣ ad trefdeḍ, ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Ur k-qqareɣ ad tdifeḍ, bɣiɣ ad dduɣ. Sani, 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 sani ad truḥeḍ a wi ad dduɣ, a wi ad dduɣ, ad dduɣ. Ḥemmleɣ tikli, ḥemmleɣ tilelli, ḥemmleɣ tamusni. Ah, ḥemmleɣ tikti, ḥemmleɣ tilelli, ḥemmleɣ tamusni. Tikti, tamusni. Ah, tikti, ḥemmleɣ tamusni.